Ministériu Obras Públikas no Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste diskute kona-ba oinsá atu sertifika empreza konstrusaun sivíl no konsultoria téknika konstrusaun sivíl. Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste nu'udar mahon ba setór privadu sira iha Timor-Leste, nune'e Ministériu Obras Públikas no Kámara Komérsiu no Indústria diskute kona-ba oinsá atu sertifika empreza konstrusaun sivíl no empreza konsultoria téknika sivíl. Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, hateten sertifikasaun ba empreza sira importante atu sukat kapasidade finanseira, téknika no ekipamentu empreza sira-nian hodi garante kualidade konstrusaun. Imi hotu hatene, ita dala ruma iha hela, hotu-hotu harii unipessoál barak tebetebes, mas ita seidauk hatene ida ne'ebé mak A, ida ne'ebé mak B, ida ne'ebé mak C, katak ida ne'ebé mak foin mak komesa mai karik, bele hahú ho A karik, balu ne'ebé tinan barak uitoan karik bele B, bele C, bele D, ne'ebé ita labele karik hanesan projetu karik, karik tun ba maka hotu-hotu mai han de'it, labele. Ne'e ka lae. Ne'ebé ita ne'e mak ohin mai ko'alia ho sira para atu reorganiza, pelumenus fó hanesan klasifikasaun ba sira. Hahú ona pré-kualifikasaun ne'e. Pré-kualifikasaun ne'e hatudu katak hodi haree fó tuir sira-nia kapasidade, sira-nia esperiénsia, sira-nia kapitál ne'ebé mak iha, fó tuir ida-ne'e. Ho nune'e para iha kompetisaun, tenderizasaun ruma karik, klase ida-ne'e, ida-ne'e mak bá tuir. Ida-ne'e karik, ida-ne'e mak bá tuir. La'ós hotu-hotu rame-rame, ne'e la'ós. Ne'e ita mal organizadu. Loos duni, balu tanba ita iha problema sira ohin ita-boot dehan, ita-boot temi ne'e, tanba problema ida la iha klasifikasaun. Ne'e ka lae. Ita loke tender ida hotu-hotu mai tuir. Ne'e ka lae. Kuandu tuir ba tender ne'e, iha kritéria tender ne'ebá ne'e, haree de'it, balu dala ruma hatete dehan tratór iha, ba ita tau tiha bá, mas afinál bá tratór la iha. To'o atu servisu, afinál buat ne'e nia bá debe, bá saida, empresta de'it. Ne'ebé ita-nia situasaun maka ne'e, dala ruma ita tenke mós prontu, ho situasaun ne'e ita la'ós atu husik de'it lae. Ita tenta buka para korrije. Vise-Prezidente CCITL asuntu konstrusaun sivíl no obras públikas, Agostinho Gomes, hateten sertifikasaun ba empreza nu'udar prioridade prinsipál no CCITL servisu hamutuk ho governu atu halo levantamentu ba dadus hodi fó sertifikasaun ba empreza sira. Iha dadus ona, hanesan ohin hatete ne'e, ne'e ami foti be totál empreza iha ne'e to'o munisípiu sira de'it, mas ami seidauk tama espesífiku liu ba sira-nia kapasidade ho sira-nia área de operasaun. Para atu deside sira-nia área de operasaun, sira-nia kapasidade presiza sertifikasaun, tanba ne'e mak ohin hale'u ne'e, depois komisaun ida-ne'e bele avansa ona ba levantamentu hamutuk, Obras Públikas hamutuk ho CCI, hamutuk ba levantamentu dadus, i lori deside ona empreza ida-idak nia kapasidade. Simpulan dehan hanesan ne'e katak nia fukun mak ida-ne'e sertifikasaun ne'e. Tanba la iha sertifikasaun ita kaer fó de'it, balu tanba ita koñese malu, balu tanba ita bahasa de'it, tanba ita kasian. Fó ba hanesan ohin ne'e, kuandu ema la iha kapasidade, ema la serve, tanba ita tenke identifika ema nia kapasidade, ema tenke liu sertifikasaun ida. Nia problema, fukun mak ida-ne'e. Sertifikasaun perlu, iha nesesidade urjente ida. Loke lalais tiha ba kualifikasaun ne'e para be empreza hotu iha sertifikasaun ona. Ema ne'ebé mak bá servisu ne'e, ema ne'ebé kualifikadu. Ema ne'ebé klasifikadu. Klasifikadu i kualifikadu. Klasifikadu hatete katak nia kaer husi valór hira to'o hira. Ne'e bolu klasifikasaun. Kualifikasaun. Nia kaer saida? Nia bele kaer uma, nia bele kaer irrigasaun, nia bele kaer estrada, nia bele kaer ponte. Ida-ne'e ita tuur ne'e. Ida-ne'e ita identifika liuhusi saida? Liuhusi nia hateten, liuhusi nia ekipamentu, liuhusi nia esperiénsia, liuhusi nia kapasidade finanseira, i liu mós husi nia personál, nia enjeñeiru hira buat sira hotu, nia asesu ba banku i buat sira hotu. Tuir diploma ministeriál númeru 86/2021, ne'ebé aprova modelu sertifikasaun ba setór konstrusaun sivíl, empreza ho kategoria A, maka empreza ne'ebé iha kapitál 150.000 ba leten, no rekursu umanu sertifikadu internasionál, kategoria B1, maka empreza sira ne'ebé ho kapitál 100.000 ba leten, kategoria B2, maka empreza sira ne'ebé ho kapitál 50.000, no kategoria C ho kapitál 10.000, no empreza sira mós tenke iha rekursu umanu ne'ebé iha sertifikadu, instalasaun no ekipamentu ne'ebé adekuadu. Ekipa kobertura, GMN.